Велоҫул тӑвасси пирки ҫыру ҫырнӑ. Халӗ вот ун пирки Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫити ҫыру килнӗ пулнӑ. Ҫавна май вӗсем хула пуҫлӑхӗ патне ҫыру ҫырнӑ. Кун пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Хула велосипедисчӗсем велоспорт анлӑ сарӑлнине пӑхмасӑрах ку спорт енӗпе аталанма майсем ҫуккине палӑртнӑ. Кашни ҫул ӑмӑртусем иртеҫҫӗ, унта хутшӑнакансен йышӗ те ӳсет. Анчах вӗсем валли велоҫулсем тата велопарковкӑсем ҫителӗксӗр. Чылай чухне велоспорта кӑмӑллакансем машин ҫулӗ ҫине тухаҫҫӗ. Ҫавна май велосипедсене пула авари сиксе тухнӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ палӑртнӑ ҫырура. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинчи ҫул вара чи хӑрушшисенчен пӗри. Анчах та ҫамрӑксем кунпа чарӑнасшӑн мар. Ҫыру ҫырни пӗрремӗш утӑм ҫеҫ. Ӑна 341 ҫын алӑ пуснӑ. Шупашкар хула администрацийӗнче ҫырупа паллашнӑ. Вӗсен сӗнӗвне, паллах, шута илӗҫ. Анчах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинче 17-20 ҫухрӑм. Ку хулашӑн хакла кайса ларма пултарать. Пӗтӗмпе 50-60 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗр хуҫисемпе килӗшсе татӑлмалла. Ку вара чылай вӑхӑтлӑха тӑсӑлма пултарать.